Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun.
Hurian itu hata di bagasa perminggu tau sadarion laos pabor hatot tado tulu situata memasuhi masa pensiun. Tatangnya kom masalu merdalan pasu-pasu salu nakaulaon pakkobasyon nasida. Jala lausyan nasida ma na manguluhol liturgista di bagasan tikyon. Hudul mahamuna paragedda Roma tuzulu. Shalom. Selamat hari Minggu madihita, hurian itu hatan yang pukau tama permingguan di Manuguton. Taparade tapahom marohata martangyang ma di bagasan rohata be martangyang mahita. Amin. Tapuji ma tuhata marhite bukwende nomor 10 pitu ayat sada saat tu ayat tolu. Sigo
mar hite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tondi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Pos situtudo rohaku, manang hamatean, manang hanguluan, manang akka suru-suruan di debata, manang harajaon, manang hagogon, manang akka namasan waeng, manang akka naro sogot, dang tarbaheni manirangi hita sian haholongan ni rohani debata, marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai, haleluya. Haleluya, Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, hodo haroroan ni dame dohot holong ni roha. Sailehon jalapahot madihami roha sisongoni. Ramoti maakana posom maradopon pangasungi ni sibolis. Asa maluan na sida sian pangujunan dohot sian biar ni roha. Hodo totong haposan dohot partano batoan nami. Saitogu mahami di dalan sidalan nami alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata, imana tersurat di patik parjolo sahatu patik pasapuluhon. Patik parjolo, ahudo Jahoba debatam ninda debatata, dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanommu, manang ahana di Banua Ginjang, dohot na di Banua Tongaon, rodina di bagasan aik, na di toru ni tano, yang go tunggabe si sombaon, manang si oloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon gowarni debata, yang go soture dalana, ay hona uhum na dosogot akan namarsineang di gowarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, di naonomari maula hamu nasasi ulammu, alayang go ari papituhoni, ari paredani Jahoba debatam doi,
dang jadi ho mangula anggo dina sadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe, na mangebati hutam. Aidi na ono mari di topade bata langit dohot tano, dohot laut dohot nasa isina, dungi maredien do ibana di ari papitu honi. Di baheni do umbahena di pasu-pasu de bata Jahoba, ari paradan nai jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangopemmu do natorasmu, asa martua ho jala leleng mangolu di tanu nani lehon di Jahoba di Batam di ho. Patik paonopon, unak ho mamunu. Patik papituhon, unak ho mangalakup. Patik pawaluhon, unak ho manako. Patik pasiahon, unak ho olo makatidakon hata nasututu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan niroham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan niroham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan de bata. Ale Tuhan de bata, saya pargugoi mahami mangulahon na mumbartu patikmi. Amin. Tato potima dosata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan. Para si rohana sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosa na dangoloron rotu joloni habang sahabadia omi manopoti jala menganggukon dosa nami. Masai jot-jot warsai hami ho marhiti-hiti pikiran dohot hata dohot pambahayan nami naroai. Dang huhalongi hami ho sian nasa rohanami dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gugu nami. Nang dongan nami, dang doson diri nami hubahen hami. Dibaheni tamadori masammu jala uhumammu hami tuhamatean saleling ni leleng nai. Alai nama porus mahamin waeng tu asini roham nagodangi mangido sian nasa rohanami hasesani dosanami saluhutna. Sai urupi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham.
si pangulu hami dohot alani guarmu nabadiai. Ale Tuhan, saya si maroham di hami halak na dangolon. Amin. Baga-baga ni debata taringok tu hasesan di dosata. Alani pangalau siota do umbahen tartulang Kristus. Jala binaheni hajahatota do ibana mabugang. Ape tu ibana pisak-pisang parhitean di hasonangata. Jala binaheni bugangna malum itahilala. Hasangapon ma di debata na diginjang. Turpuk epistel di Mingguta Sadarion, iman atar surat di Lukas 10 sada, ayat 37, stahat rodi ayat 42. Tajahama marsikat sorin, jala di ayat na parapudi, rap mahita majahosa. Andorang di hatahon dopei, diarahon sadahalak parise ma ibana mangan. Jala bongot ma ibana, laus kundur ma. Alaikan ma parisei, ala diida na sojolo marburi ibana lawan si panganon. Jadi di dok Tuhan lima ku ibana. Anggo hamu parise, duruni panginuman dohot makuk di payas hamu. Alai ya perbagasa muna, gok padoboon dohot ajahaton do. Hamuna hurang roha, itopa duruna, dalau sido nama nopa bagasan. Asal ma di basa-basahon hamu na di bagasan na bahen asi-asi. Kandop ias mana di hamu. Tap kita, marji ya mahamu parise, ay di parsapuluh hamu do aka suat-suanan nau met-met, rodi ragam-ragaman nasi marata. Alai di lawosi hamuma rohum halak ni rohani bata siulao dona sadaon alai unang ima sahatna martua do akan natung mangingon hatan di bata jala na upe opsa. Amin.
saha tidakkom ma haporseaut tai, songona hina tidakkon di dongata saha porsean di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu mapolangit dohotan. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, iman natu nubuhon ni si Maria, nagabe-gabean santon di parbadia, andorang soha bubuhan. Ido tu hatta natu mau na bernit di pangumuman di silatus, namai terpajal do ibana di hao pinar silang, natua tu banuturu dumi tanom, namula mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lahun tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo nasuhatu dosani, di simai ibana, nosogo tu tanohon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Ao porsea di tondik parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dia sasani dosa, dohot dia hatai namandok, mula mangul dosogo daging halak naong mate, dohot dia meluan nasora sudah. Belum.
Tikting dihuriata HKBP Rawamangun Minggu 8 Oktober 2020 tolu. Partangyangan week. Rabu 10 Oktober 2020 tolu pukul 10 siawib. Sada wek gangkana dibagas ni keluarga Nyonya Tambunan Borus Yahaan gangkana RT 00 Sia RW 15 Pisangan Timur. Tempat pertangyangan di ruang Timotius. 2. Wik Kelapa Gading. Dibagas ni keluarga ASM Panjaitan Borusinaga. Jalan Kelapa Puyuh 4 Blok KC nomor 2 Kelapa Gading. Kamis 12 Oktober 2020 tolu pukul 10 siawib. Sada wik balap sepeda dibagas ni keluarga R. Tobing Boru Tampu Bolon, Jalan Kayu Jati 5 RT 004 RW 05 Rawamangun. 2. Wek Hutan Kayu Manis dibagas ni keluarga Mika D. Tambunan Boru Simbolon, Jalan Galur Sari Walu nomor 46 RT Sada RW Sada Hutan Kayu Selatan depan SD Negeri 21. Pelepasan Sintua Pensiun. Minggu Sadarion 8 Oktober 2020 tolu pukul 10 wib di Patupa Huriatado Paborhaton Sintua Pensiun ala naung marumur 65 tahun. 5. Sada Situa Jonggi Jones Yahaan Sianwek Rawasari Cempaka Putih. 2. Situa Jesina Boru Tagalung Sianwek Cipinang. 3. Situa Charles Tampu Bolon Sianwek Cipinang. Sipul parmingguon di gereja diuduti mamuse tuacara ramah tama di rong Timotius na didohotan sude parhalado partohonan. Keluarga Sintua Pensiun dohot perwakilan sian wek 2 halak ganop wek. Konven HKBP Distrik Walu Jakarta. Senin sia Oktober 2020 tolu pukul 10 wib maringanan di gereja HKBP Immanuel Resort Kelapa Gading di Patupado Konven HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Pandita dohot keluarga, pandita pensiun dohot keluarga, suang songoni ina sarfat HKBP Rawamangun niundang maddohoti konveni. Pesta Gotilon. Pesta Gotilon HKBP Rawamangun tanggal 20 Juli 2020 tolu nani laksanahon di Jakarta International Fedrum nunga mardalan dohot dinggan. Sipul manjahat tikting adong do laporan manang panorangion sian panitia di sude parmingguon. Bulan musik HKBP Rawamangun 2020 tolu. Hombar tu bulan musik HKBP Rawamangun 2020 tolu, seksi musik Dewan Marturia, Patupa piga-piga kegiatan. Sabtu 14 Oktober 2020 tolu, pukul 10.06 maringanan di gereja. Naeng patupaon ma pelatihan laho padenggaton parendeon. Pelatihanon terbuka do tusude dipangido ma tusude ruas HKBP Rawamangun tarlumobi tusude aka festival kor pemandu lagu pemusik asaro maddohoti pelatihani. Tikting nanaeng marbagas, tikting parjolo. Naeng majalo pasu-pasu parbogason ma Andre Wilson Siregar, ruas ni HKBP Seyagul Resort Medan 4 Medan. Anak ni Amata Charles Siregar, tubuh ni Inata Ros Anita Boru Sidabutar, dohot Oroana Fania Esterina Boru Manalu,
ruas ni HKBP Rawamangun, wek Rawamangun Sada. Boruni Amatta James Manalu, Tubuni Inata Lorina P. Boru Siregar. Pamasuk-masuon hari Sabtu 21 Oktober 2020 tolu pukul siawip di gereja HKBP Rawamangun. 2. Naeng Majalo Pasu-Pasu Parbogaso Ma Junet Rodo Joshua Sihombing. Ruas ni HKBP Resort Harapan Baru Bekasi. Anak ni Amata Togi Manusun Sihombing. Tubuh ni Inata Mida Boru Marpaung. Dohot Orwana Ruth Ivanauli Hasibuan. Ruas ni HKBP Rawamangun wek Utan Kayu Kayu Manis. Boru ni Amata Faber Oberlin Hasibuan. Tubuh ni Inata Mauli Boru Silalahi. Pamasuk-masuon hari Jumat 20 Oktober 2020 tolu pukul siawip di HKBP Rawamangun. Tuhatama nama masu-masu parsaripeon nasida, gabe parsaripeon nadenggan di tonga-tongata tarlumobi di jolon ni Tuhata. Tabahan namar sahid. Dada situa mangihut Tony Pangaribuan, wek balap sepeda. Dirawat di Rumah Sakit Persahabatan Ruang UGD. 2. Panahatan Siahaan wek Cipinang. Dirawat di Rumah Sakit Citra Medika Jonggol. Pelean dot akaudut ni boa-boa tajahama diharotas tikting naung pinarade ni Huriata. Dipasu-pasu debatama aka barita masa dohot ulaun aka sipatu paota bahen sangap warna. Tongonima tikting di Huriata Minggu Sadarion. Shalom. Oras madihita saluhurna. Selamat hari Minggu. Yang kami hormati Amang Pendeta Resort HKBP Rawamangun, Amang Inang para pendeta fungsional, Amang Inang para halado partohonan maupun non partohonan, para taur gereja, Dewan Koinonia, Marturia dan Diakonia, dan seluruh seksi-seksi kategorial. Dan yang kami kasihi tentunya Amang Inang segenap ruas HKBP Rawamangun, baik yang saat ini beribadah di gereja kita maupun mengikuti ibadah Minggu secara live streaming di rumah masing-masing. Puji Tuhan Amang Inang, Pesta Gotilon dalam tahun profesionalisme 2023 telah berakhir dengan baik dan sukses. Dan kita laksanakan pada tanggal 23 Juli 2023 yang lalu bertempat di Jakarta International Velodrome Rawamangun. Pesta ini memelihara tradisi dalam gereja Huria Kristen Batak Protestan yang kita cintai ini dan juga dimaknai sebagai bentuk ungkapan syukur jemaat atas berkat anugerah dan kasih Tuhan yang senantiasa memelihara dan melindungi kehidupan umatnya dalam semua aspek kehidupan yang dialami masing-masing keluarga atau ruas HKBP Rawamangun. Amang Inang sesuai dengan tujuannya, ungkapan syukur jemaat pada Pesta Gotilon tahun ini tentu diperuntukkan untuk pembangunan infrastruktur sarana dan prasarana pelayanan kita dan bila mencukupi membantu juga kebutuhan anggaran operasional pelayanan gereja HKBP Rawamangun. Menyambut Pesta Gotilon kemarin, seperti yang kita telah laksanakan, panitia telah melakukan beberapa rangkaian kegiatan yang meliputi pertama penjualan merchandise selama 5 minggu di halaman gereja kita, kedua Bajar Food Fair di gereja dan velodrome yang melibatkan sekitar 15 UMKM para jemaat kita. Dan yang ketiga, HUT AKBP Rawamangun yang ke-59 pada hari Rabu 21 Juni 2023. Perayaan ini dilaksanakan dalam bentuk ibadah, ucapan syukur, dan secara khusus diadakan pemberian tali kasih berupa
mengolosi 90 orang jemaat orang tua kita yang telah berumur 80 tahun ke atas. Dan yang terakhir, Pesta Gutilon HKBP Rawamangun. Kegiatan Pesta Gutilon ini dilaksanakan secara hybrid yang dihadiri lebih kurang 2.500 jemaat secara luring dan sekitar 1.000 jemaat mengikuti secara daring. Kegiatan Pesta Gutilon pada saat ini berupa ibadah minggu dan tortor pelayanan silua yang diikuti oleh 29 week dan 12 kategorial dari 3 dewan yang ada. Sebelum menyerahkan laporan pertanggungjawaban kegiatan ini, untuk menilai kewajaran penyajian laporan keuangan panitia, telah melakukan verifikasi atas semua dokumen penerimaan dan pengeluaran yang dilakukan oleh tim audit internal pengurus, stok opnam persediaan merchandise yang tersedia, serta proses konfirmasi seluruh dokumen kepada para vendor yang terlibat. Penerimaan ungkapan syukur yang dicatat panitia Pesta Gutilon ini, yang terdiri dari silua week, silua kategorial, olop-olop, lelang lagu, CSR perusahaan, serta kegiatan-kegiatan yang mendukung tadi, bajar merchandise dan semat bunga parsel buah, total penerimaan yang kita catat adalah 1.377.157.300 rupiah. Sedangkan pengeluaran seluruh rangkaian kegiatan, poin 1 dan 4, yang disampaikan sebelumnya mencapai angka 533.297.800 rupiah, yang secara detail kami sampaikan dalam laporan pertanggungjawaban panitia Gutilon tahun 2023 dan akan diserahkan kepada pendeta resort kita. Kami juga telah melakukan proses evaluasi kegiatan Pesta Gutilon tahun ini dan beberapa rekomendasi agar pelaksanaannya dapat diimprove di masa-masa yang akan datang telah kami lakukan. Pesta Gutilon ini diliput oleh stasiun televisi, surat kabar, media online, dan bagi Amang yang tidak berkesempatan hadir pada acara kemarin, dapat membuka di link Pesta Gutilon HKBP Rawamangun dan YouTube HKBP Rawamangun. Akhir kata, pada kesempatan ini mewakili panitia Pesta Gutilon, kami mengucapkan terima kasih kepada Amang Pendeta Resort yang telah mensupervisi kami, Amang Inang Pendeta Fungsional yang turut terlibat, memberikan banyak gagasan dan inisiatif dalam pelaksanaan kegiatan, serta seluruh sintua dan panitia yang telah berlelah-lelah meluangkan waktu, tenaga, dan pikiran mempersiapkan rangkaian acara Pesta Gutilon ini. Dan tentu Amang dan Inang Jemaat HKBP Rawamangun, Naposo, serta simpatisan dan juga seluruh kategorial. Kami mengucapkan ribuan terima kasih yang sebesar-besarnya karena telah mendukung dalam doa dan dana kegiatan Pesta Gutilon kegiatan tahun profesionalisme 2023 ini. Kami juga mohon maaf atas lamanya proses pertanggungjawaban kegiatan ini. Hal ini lebih didorong atas niat dan keinginan kami untuk memberikan laporan pertanggungjawaban yang lebih transparan dan akuntabel, untuk mendukung tata kelola gereja yang lebih governance. Tidak ada gading yang tak retak, tentu tidak ada yang seluruhnya sempurna. Kami panitia, mohon maaf juga bila ada kesalahan yang disengaja atau tidak disengaja, baik dalam proses perencanaan, sosialisasi, maupun pelaksanaan atas kegiatan Pesta Gutilon tahun profesionalisme tahun 2023 ini. Demikian kami sampaikan, kiranya Tuhan Yesus memberkati kita semua. Amin. Shalom.
dameni debatana sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikira munabi. Marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata, selamat hari Minggu mari hita salutna. Barita nauli mamakulingi hita, mamorhati hita, di bagasa minggu sadarion, dumubi makalatson haboborha ni tulu situatana pensiun, dunggok umur nasida 65 tahun, tajahamana tersurat di Yesaya bidu 5 ayat sada rudi ayat 7. Marede maahu nuaeng taringot tu hasiakku. Sada edde ni haholongaku taringot tu porlak anggurna. Mar porlak anggur do hasiakku dipucu ni sada duluk nanapu. Jala dipakuri, jala dijoputi akabatu siani. Jala disuaton lopok nading gatusi. Jala dipauli sada tukup di tonga-tongana. Jala dihali sada pangilangan di bagasan. Pai mahon perbuwe na tonggi. Hape na asom di tubuhon. Atong hamu isi ni Jerusalem. Jala hamu bawa syadzuda. Wa uhum hamu au dopak porlak anggurhu. Tungaha dope si bahenon sian nian tu porlak anggurhu. Naso hubai tu si. Buasa saya hupai maima. Perbuehononna perbuena tonggi. Hape na asom do di perbuehon. Ope, pabo tohonokku matuhamu, si bayanokku tu porlak anggurhu, upatokku ma hadangna, asa sudah digagak binatang, lohaokku ma parikna, asa dilutak. Bayanokku ma ibana gabe halongonan, asaunang diratingi manang dipakuri asa tubuh suga doh sihupi jala dohonokku akaubun asaunang mangalehon udan tuibana alai porlang anggur ni jahuba sebaot ima pinopar ni Israel dohot akabawa syadzuda suasuanan hasudunganna sai di paima-ima uhum hape idama pangaruh paudo hati goran hape idama anggu-anggu do ima sahana. Huriani tuhata jumulo hita marulupulup ala natwari jala tapestaho sedarion gonok ma hurian itu hatta HKBP 162 tahun dirgahayu HKBP na perpudion melalui akka perjupangan pelatihan sekolah minggu termasuk akaina na tua-tua na tuari pembekalan diakoni nang Naomi saya hode edena jepek songo dalam mangaradi manomono ulang tahun HKBP pas 162 honon
doh maksud asa mengulu takas huriatai di bagasar rohatta, jala holong rohatta di huriai, jala sai masih holhuita tu huria hakabipi. Dungi laos johono tama musaya kana kota doho paho puta dohot akana sora dope di baro dia ke perminggu di hakabipi berhite edei asalam tugui bana asalam uhir tu bagasar rohata lahu makkah holongi tu mangya kosa doho makkah si holisa. Tulu baris opak baris do padohandai. Parzulu hakabipi huria hatu buako. Paduahon hakabipi huria hagodangakku. Patuluhon hakabipi huria haholongakku. Dungina parpudi hakabipi sai masihol doau tuho. Hakabipi huria hatu buakku. Hakabipi huria hagodangaku. Hakabipi huria haholong aku, hakabepe sai masihol doa Tuhan. Tauji mazolo mangadeh nak kamanginang dalata marulang tahun HKBP 162 sa darion natuari topekna HKBP huria hatu waku asa unang lupa di dia ngenan natubu HKBP huria hagodangaku debatado pagudang-gudak kodhita HKBP huria haholongaku naik kosi haholongota HKBP sai masihol doau taulaki maju salinare HKBP huria hatu buatku HKBP huria hagodangaku HKBP huria haholongaku HKBP sai masihol doang Tuhan. Di ulang tahun tapa 192 sadarion molopazu pahita doh anak kota dang tebu merhaka BP inna edehomma. Las nerohata ulang tahun HKBP 192 sadarion ate behadong dongamu naso tabobe dihilala marhaka BP ate behadong nahurang desi edehom matong edot tunasida. Kalau ada anak-anak muda kawanmu sudah lebih doyan ke gereja lain oleh karena satu dan lain hal, bisikkanlah juga dengan lagumu HKBP huria hatu buaku dan seterusnya. Hamunak kadamang dohot dainang marojaha tuturpul zamita sadarion hirana boido patudo sotta porlak anggur nitu hatai imah HKBP. Porlak anggur nitu hatai imah hita ruasna. Porlak anggur nitu hatai ima sudi parhaladona. Di ulang tahun ni huriata 192 didok debatado tuhita marporlak anggur do hasiaku
dipucuni sada duluk nanapu. Marperla anggur do hasiakku. Dipakai debata padohan marhite turpukon hasiakku. Melodung ruar hata hasian siasada amat wina napatuduhon nang sulu rohanion. Molo disihadauan inatai rupani mardalani dungi martelepon beharo kabar muhasianin narupani nang masihol situtudui. Alai muladong sada ama berzuro inatai hape martelepon tinatani asing buharo hasianin narupani anggon abahayaw. Debatado madok tu hita marporlak anggur do hasiakku diputsuni sada dolok nanapu. Kita tahu Bapak Ibu dalam dunia Palestina anggur ini adalah makanan ekstra penting dalam sebuah pernikahan. Contoh pernikahan di Kana. Tidak lengkap rasanya kalau sebuah pernikahan tidak disuguhi sempurna segelas anggur. Bahkan kalau tidak ada anggur dalam pernikahan dunia Palestina termasuk Israel, itu adalah tanda-tanda bahwa orang yang punya pesta dianggap tidak serius memperhatikan orang-orang yang diundang dalam pesta. Dan dalam perjanjian baru kita maknai sesungguhnya anggur itu bukan lagi sekedar minuman, tapi menghunjuk kepada darah Kristus. Apalah gunanya sebuah keluarga tanpa hidup di dalam Yesus? Apalah gunanya sekeluarga hidup kaya raya kalau tidak hidup dengan firman Tuhan? Anggur ini menunjukkan peran yang sangat strategis dan penting dalam kehidupan keluarga seperti ditunjukkan dalam pesta pernikahan di Kana. Hamuak nang saluhu nahita. Songo dia mahita songo porla anggur ni debata di paian, di ramoti, di tugu-tugu, di tonga-tonga ningolutta si ganupari. Tapamana mazolo satokin na di ayat 2. Didok disi porla angguri dipakuri. Mungkin anak-anak muda 40 ke bawah tidak lagi mengerti hata dipakurion. Tapi di kampung kami dipakuri mangula diobak asa gembur tanwe. Asa bolong aka duhuk disi. Asa bolong aka suga disi. Unang sudah tubuh anon suasuana di tano nanaing si suanono. Dipakuri. Molo porla anggur nitu hatta do hita huria HKBP Rawamangun nang hita galuk marsada-sada diulang tahun huriat HKBP 162 tahunon loas manang dirim dipakuri debata merhiti panggunai asa mago ragam ni kekerasan sian hatim serroham. Asa di pasisi debata pangobahi akasuga sian pernguluot tabi. Jala asa gabetano nanapu panuanan ni hata ni debata panuanan ni holong saluhu na roha nang dirita ganup marsada-sada. Di loas di lehor rohanabi dipakuri debata.
jalai kon hita mamuse mamakuri rohatabi. Menggemburkan hati kita masing-masing. Yang keras itu digemburkan, dilembutkan. Sehingga jauhlah segala bentuk kekerasan. Baik dalam kata, perbuatan dalam hidup kita. Sesuai dengan tema juga minggu kita, mangulahon uhum dohot hati goran. Paduahot didokon di joputi mamuse akabatu siani. Sebab tanah mungkin bisa bercampur dengan batu-batu. Yang kalau benihnya ditanam mungkin bisa tumbuh sejenak, tapi karena tidak dalam, karena batu yang ada di dalam, terhambatlah benih itu tumbuh dengan segar. Di joputi mah batu sian porlak anggur ni tuhatai. Dohok mahita musema joputi nasa batu. Sebagai sarrohat tabi akar roha batu. Nabui manudati pertubu ni boni di bagasan rohat tabi. Mazop putih batu sian nasaroha dohok manang hita berparadisi. Unang gabi terpisat. Boni naung niswani alani batui. Tudos songo sihupi. Dipisat ibana boni i. Gabidang takas tubuh jala marparbui. Dungi musa di dokoma disuat tomma lopok nadinggan tusi. Totu lopok nadinggan disonnau mangat martudu-tudu tuhatani dewata barita nauli. Suat tono tamay ganup hamwak kadamang dainang tu porlak anggurta rohatta huriatta ngoluta keluarga tabi. Pau patot di pauli didok di sisada tukup semacam menara. Asabui idona atik tungadong zol mana mangago. Menara jaga. Akka perhaladuna mazzamoton. Porlak anggur nitu hatai. Jalan na perpudi musaidok di son. Di hali masada pangilangan semacam pabrik produksi anggur. Asa takas tarida perbuena tonggiro manang na dang. Jalan apa lima hono sa sitong hamwak kadamang dainang martudu-tudu tutu hatta Tuhan Yesus mau nama naon na porsuk tudosan ni pangilangan asa ruar anggur sian pangilangan ni bui inumota persauli honota. Alayadong mana sutabu berengon nakading di kalimat terakhir di ayat 2 pai mahon perbuena tonggi hape na asom di tubuhon. Isi masyan hita mololao tu sadaladang male muserupani di hilala. Dugi di bereng malisi parbue ni mangga, belga, hape asom. Paling mahula nak kainata na sedang mengandung lomorohana mangatoni. Alayang godungga pala male si tutu pakilalaan ni ida parbueon hape panganod dang bui dang matak siel di pakilalaan. Disakapi parbuehon na natongki hape na asom ditu. Ise masyan hita di pasu-pasu Tuhan maka caleg-caleg nuengon songonak kana perzului tidak akan korupsi
sepeser pun tidak ninda rupani, HP dukon saut tertakup, tibu hatop, tak sarupa nairok nga dohok na niulahon. Imaka model-model moral ganda malang di hutan nami songo bulung motung botar mar dua rupa. Akai mana kosi pada otas yang ngoluta di ulang tahun ni huriat HKBP. Asa sude ruas ni hurian ang perhalado. Marhite jabatan na lohot tibana. Marhite pangkat na dong di tangan Nabi. Marhite bitang jabatan na dong di lohot dia kabaram. Naing gabi manuaton uhum do hati goran. Marparbuehon na asom. Marparbuehon na tonggi. Unang mana asom. Mulu sudi hita Rawamangun marsia ribu jiwa di sudi ulauta siya mulai na met na bagudang duidun na marbezu ama doho ina marperbuehon na tonggi doho pamangan na dadaholan dekai na taruli marhite-hite hita alay sudi na humaliak kita. Hamunak kadamang doho dainang nuengon hobartu epistel na king boyro masa torop holan na mga raduti makku perduru na yun. Hape di baga sadang di pamanat. Di mana tersurat naking di Lukas 10 sadai. Si dua buhi. Boyro asing buhi ni sadai na buhi apinan tiki martiga-tiga. Alay di tiki margereja. Alay yang go tiki martiga-tiga. Bah. Tang buhi barang gereja mana? Buhi nagarang dong. Jadi buhi apinan alay pangalaho na demo. Di ulang tahun ta 192 on di jode batado hita laho makka molatehon padongan yon itu hatta tuhuriana marhiti nasada padohan nang diaka pakatai. Jadi dang songon istilahnya kanak muda yang sering melakonkan bagaikan musa berbulu ayam atau serigala berbulu domba atau penjahat berbaju pendeta. Ya petong go koreksi ya biharon nang bajukon hola baju pendeta habis bagasa tong pamangus. Ini satu perenungan pertanyaan bagi kita. Ibanda hiaro dong sada keluarga di alaliling rokak me beruna dang ro. Di dong majol mana maboto duli-duli na mga luli rokak ma. Alay, duli-dulion, mantan pareman. Alay nga beruzu bibana. Hape berunon, doh inatay, lomorohana, padita helana. Hape, helana paditaon, holan nagaro dulon na. Sigiro madongan na todong ngay, inang, mulu si hol roham na yung dabotan hela tuborumon, anong gohuboto? Alay jolwalu si majuaw. Di lo moroham mantan padita do mantan pareman. Mana lebih suka mantan pendeta atau mantan pareman? Anggoy bagasar rohana niyan, asal mahu bikirin berbaju nabirong helakin rohana rupani, aladung dipahusor-husor, mau miyamang inang mantan pendeta soyaw petahui. Takona mayaw mantan paremani. Asal manang berzu ibana marpangal. Kalau kita baca Matius 23 ayat 27 akan merperangai ganda sisongonon, terus mahamu tu kuburan dan nilaburan. Nama motar sia duru
di set alai ida manggo di bagasan goddo holi-holi akanaung bus. Sabalik nga mana di jauh de batato hita di ulang tahun ni huriata sadarion. Mangulahon uhum dohot hati goran. Marhite-hite naolo hita mamakuri rohat tabi. Mazop putih batu ser rohat tabi. Manuan lopok nadenggan tu bagasar rohat tabi. Pazong-zong tukup di bagasar rohat tabi asa zamot. Dungi pazong-zong pangilangan asa marperbue saluhut nangoluta. Pabahenat tanang hatata maruzahat tuhatani debata. Hamunak kadamang dohot dainang. Las kebetulan tolu situata naik ke paberhatota sadarion mamasuhi masa pensiun. Sudiro nang hita nang akaparhala depe tong dipakulingi debata. Asado nang perhaladoi mamakuri rohanabi. Ala boido masa, boido terjadi. Ruasi dang mata berzuna. HP perhaladoido nasai keras. Rohana dohot pangalahona. Au sepatah hutimu hodu desada-sada huria. Dang mata juga li perhaladon. Ido koruasi songono domang. Hape melupa jupai batu ruasi. Melihat amang. Dia menabui bahanon nami. Inna. Alaidang di rawa mangunoni. Sotung gaibe muruk kamu notu. Ruasida. Melutung adong di berek kamu soni husipuk kauman dengan. Sudah matong hita perhaledo. Mamakuri rohat tabi. Sotung gaibe dohot tita. Pasobu-sobuhon rohana karas didirita hape tapangido nang akar ruas ni huria labuk be hamu labuk be mahamu kami bui matok songonon gebener tidak doh manang hitam mazoputi batu siar rohat tabi ai behado noeng di bagasar rohani hita perhalado batui hape nung ngatubu di rohani ruas ulau nak kanauli HP gawe saya terpisah di bagasar rohata. Dungi di suaton maka lopok nadenggan tusi. Unang lopok na base-basean naso mangulu jalan mate. Ini satu analogi Bapak Ibu seorang pengusaha pertanian yang mungkin sudah juga pernah kita baca dalam sebuah alegori contoh. Karena dia mau pensiun, lalu dia ada dua pilihan untuk meneruskan direksi dari sebuah perusahaan yang bergerak di bidang pertanian ini. Lalu direksi ini memanggil dua orang yang dia anggap dipercaya dengan memberikan sebuah pekerjaan kecil. Benih yang akan ditabur oleh dua calon pengganti direksi ini. Jadi tokenari kubangido majolo hamuna dua menuan bonion asa denggan din narupane. Lalu dua orang yang dipanggil itu melakukannya dengan segera. Karena dia tahu dia akan sedang dipersiapkan untuk menggantikannya. Lalu mereka menanam. 1 minggu si A belum melihat ada pertumbuhan, si B juga belum ada melihat pertumbuhan, sama-sama belum tumbuh. Lalu sesudah 2 minggu berlangsung, mulailah ragu si A.
karena belum tumbuh juga. Behana manonon. Siga na mau mulurang buhay tubuh bon na binahen ni tuakko. Tapi yang kedua ini meskipun tidak tumbuh, dia tetap berdoa tapi tidak terlalu memusingkan sebab dia sudah menanam. Mudah-mudahan kalau dia tumbuh, tapi yang penting dia rawat. Lalu minggu ketiga si A belum tumbuh, mulailah dia mencari akal, mencari benih yang sama supaya digantikan dengan benih yang tidak tumbuh itu, lalu digantikan dengan benih yang lain. Tapi si B tetap tidak mau membiarkan, tetap tidak mau mengganti, dia membiarkan. Tetapi dengan sabar supaya pertumbuhannya normal. Minggu keempat, minggu kelima si A mulai tumbuh tapi si B belum tumbuh. Bulan kedua selesai, tuannya memanggil mereka berdua, bawalah benih yang sudah saya berikan. Bangga matong zolmana perzului. Tuan nunga takas hujaga husuan huraduti boni na pinasami idama na macayuli pertubuna moliate madi Tuan. Lalu mulailah menangis si B karena dia merasa bahwa dia tidak di pihak yang benar karena memang dia jujur membawa benih itu tanpa ada pertumbuhan. Lalu dia memohon dengan sangat, ampun Bapak, saya memang jujur menanamnya, merawatnya, menyiramnya. Tapi apa boleh buat, mungkin saya tidak beruntung, benihnya tidak tumbuh. Lalu majikan berkata, B, saya persiapkan kamu untuk menggantikan saya. Lalu heranlah si A, sebab benihnya yang tumbuh. Lalu ketika dia bertanya, mengapa Pak? Saya kan bagus merawat, menanam, menyiram benih yang Tuhan berikan bagi saya. Lalu dia katakan, engkau adalah pembohong. Sebab benih yang saya berikan itu, dua-duanya sudah busuk, sudah mati. Maka yang lebih jujur di antara kalian berdua adalah si B. Meskipun dia menangis, meraung, merasa bersalah, tapi dia jujur terhadap dirinya sendiri. Hamunak kadamang doh dainang dibayani tangeng kolot tama amat tanatulu amang situa jiji siahaan inang situa jesina hutagalung doh amang Charles Tapubulun. Asa parbue akan atong gima nang sinaburhon ni amat tado inat tanatulon tuhita. Saya unang maadong nang gosa de pesa ni parbue akka na asom. So ni manang akka parahalado na poso akka na mangihot. Sudi matong hita tumangyakon. Asa say parbue na tonggi di saburhon, ditubuhon. Asalam uli persaurat tadi huriaon lam menak sonang so ribu-ribu kita laho tumangihon hatani tuhata. Alay na umangat sa linari, hita do porlak anggur ni tuhatay. Sudi mahita, rak mamakkur rohanabi. Rak mazoput akabetu siyan ati-ati nabi. Rap manuat tolopo nalinggan di tonga-tonga ni keluarga. Mabahe panggilangan majaga marujahat tuhatan debata. Dungi mangalehon anggur na tabu. Lumubi marujahat tuhatani tuhata.
Taideho maju salam senaking edet tanah perzului. Asalam holong rohatta di HKBP. Mulong akan hurang desi hitama pauli-ulihon. Mulong akan lao tumadikon hita doh takadongan. Hita madipakai debata laho manugihon nasida. Coba 3, iya. HKBP Huria tubuhanku, HKBP Huria kodang aku, HKBP Huria holong aku, HKBP saya masih doa Mauliate jala puji-puji yang marohanami di hawali Tuhan. Di permingguan nami sadarion, hud makamulatehon asi dohot dengan dibasam. Nang palwatson HKBP sahatu umur 182 tahun. Di pararho gabi porlak anggurmu di tonga-tonga ni pertibion. Asi marohamali Tuhan. Asa saluhu nakaulau pakobasyo di tonga-tonga ni huriam. Lumubi di HKBP Rawamangun. Sai tubuh honon nami. Parbue honon nami. Parbue na tonggi. Siat tonga-tonga ni huriam. Baik akaparhalado merhiti-hiti pakobasyon na. Songoni luhutna ruas nuhuriam marsada-sada marhite-hite ulaon na siganupari marhite-hite jabatanna marhite-hite pangkakna marhite-hite profesina gabe marparbuehon anggurna tonggi nasida saluhutna di dia penasida maringan di dia penasida mangula. Alay mangido hamya di Tuhan pergugui ramoti dongani nasida saluhutna jala persahalai asa merhite-hite sinodangan ni hatam barita naulii gabi mergugu nasida mengadupi akan namasa di tonga-tonga ni ulon na siap hari gabi tong takas tarida barita nauli anggur na tonggi marhite-hite sikapna marhite-hite kinerjana marhite-hite akka keputusan-keputusan etis na pinatu panasida diragam ni akka ulaon profesi na dong di tonga-tonga ni ruas di huriam. Ali Tuhan saya pakuri rohanami ganup marsada-sada. Asa bolong akasuga doho si hupi sian ate-ate namibi. Sai zoputi akabatu sian roha namibi. Asa daur ragam ni kekerasan. Nabui mengabat makopit hatutubu ni boni nauli di tonga-tonga ni huria, di tonga ni keluarga, nang di tonga ni masyarakat. Jala saileho dihami ama ina nang akka na tua-tua pe manuan lopok na denggan lubobi tu akka sudut na poso marhite-hite sikap na lebih berhikmat akka pangalapan di puda asadoho nang akka sudut na poso generasi muda di tonga-tonga ni huriam HKBP makilala na dimemehon nang tunasida boni lopok na denggan siradotanna, sipa tubuonna, jala sipa godang-godangon. Sailehon nang dibagasar rohanami be tukup na baru, marjaga di akka pangago, jala hatamima tukup dibagasar rohanami be,
tinukol ni akapangula do perhalado di huriam. Asaunang niya nalituhan nakaruas ni huriami adong namaper. Jala lehonom mugo nang dia kapangula perhalado manugu nasida sa luhutna. Di bahani di ulang tahun ni huriam HKBP 162 tahun sadarion. Saya pakulingi nang akaruas ni huriam. Naolo tumadikon HKBP alaya sa sihol muse rohana sida marparsaorat dohotami lumubi tumangihon hatam na badiyai di tonga-tonga ni huri. Pauza nang sada pangilangat di rohana mibi dalan nami laho marparbuehon parbuena tonggi jala holan Kristus do pangilangani ay hodo nang sumiahod dirim jala durus nang mudarmu sikat ni angguri laho makokop pami di sadok panggulmiton ni ngulu nami. Marhiti-hiti margugo mahami ali Tuhan mangulahon uhum dohot hati goran. Dadaholam mangaraduti parduro ni makku doho panginuman. Alay daun nami manang na di bagasan. Bagian na paling dalam di bagasan rohanami, inner life kami masing-masing. Ni pakulingan ni hatam na badiyay. Unang lowas, somarisi, hati nurani nami ganuk marsada-sada. Alay miyam mahatami disi, sumodangi hami. Asa hobartulo menroham salu nangulo nami. Rodi akka pangahlo nami. Kinerja nami nang akka pagkatayon nami. Saybayan nang salu na karumah tangga di HKBP Rawamangunon. Gabe porlak hasiammu. Di tonga-tonga di bagas nabi. Porlak hasian nani holongan ni roham. Jalasongon hasian hami pe. Say patupaun nami mana duminggan. Molo dihasiani sada ama dohot ina. Tukso pulut rohani sada ina. Mabahen na sosuman maradopon amat tanah di jabu. Molo dung dihanguluhon hasian na ibana di tonga-tonga ni keluarga. Tukso pulut rohani dakdana mangulahon na souhum. Mangulahon naka mutilasi do lan na asing. Molo lam takas huhanguluhok kami. Akaya nakon nami gabi anak hasian di tonga-tonga ni bagas nami bi. Daw maka kekerasan. Daw nang akka perundungan sa tonga-tonga ni ruas ni huriam. Di bahini say pangulo jala patubu roha makkasiani di bagasak kami. Ala anak hasiam mudohami. Porlak hasiam mudohami. Di tonga-tonga ni keluarga ganup marsada-sada. Pasu-pasu matuhan tulu situa nami. Nang makkubasi sa lilingon. Situa zonggi siyahan. Situa Jesina Hutagalung. Situa Charles Tapubulun. Niakupan ni amata doho inata marhubas di tonga-tonga ni huriami. Marulupulup to dinami Tuhan lububi nasida. Ala nabubi marohon nasida nuaing nung saha dulu nasida tohonan nai. Alay dadala ni gugunay. Alay ala asi doho tolong ni roham do patauhon nasida. Gabi boy di pauzung. Ulaun hapar haladoon na di bagasan asi ni roham. Di bahini bahay manasida na tulu. Gabe sidok mauliyate sa daryon tuzulom. Asa uhir tu bagasan rohana. Molo sujahuba na paluason na sida mangujungi hapar haladon na tak terbahin na sida lau mangulahoni. Di bahini sudi na ulaw pakubasyon na sida salilingon pasu-pasu. So ngunin ang ngakaruas mo na ni hubasan na.
Asa doho nang ruasmu makasih holi pakubasyon na mangihut di tonga-tonga ni huria. Jalaolo patuzoloho nakaruas ni huriam na burzu. Gabi kasih tua tuaka tiki nanay ngero. Akan amar sahid na pea di pedoman na doho na dirawat di rumah sakit. Sanesa berulibong. Duma rama hutagalung. Esther Siagian, Nyonya Simamora Borusiregar, Sinta Borusiagian, Nyonya Tubing Theodora Sinambila, Nyonya Situa Bistok Hutauruk Borutubing, Ferry Gustaf Taruli Panggabean, Situa WM Butar-Butar, Wanner Siturus, Situa Mangihut Tony Pangaribuan, Panahatan siahan, huzohami nasida, doh guarna alitu hadi zulum, apeho matangamu nalabo nagu huaswe, mamasu-masu nasida mangenet sahiti, asa humiras rohana nang pakilalana, di bagasan asi dohot tolong roham. Tangihom zaloloy Tuhan elehelik pangeduan nami. Ala ni asi dohot holong ni roham marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Papuji matuhata marede mahita huhut pasahat don pilata. Suruh
itu hata pabrohatot taman wai tulu situa memasuki masa pensiun yang huriata HKBP Rawamangun. Rimahita pehuti huton uhut tumangyakon nasida. Mared de mahita. Uriana nabi na jong jong di Tuhanai tunggu serupa siar rohani Uria ido ruas nai dinasa susan totong doi malahan manggogoke akagarangane Tuhan kadung narane makuni martua dona hotiku marpada doa wong tude bataku tu Yesus Raja ni hurioi sai pakioku dona sagoku mangaradoki hurianoi tungrobe haleaun ikon huhabelekon manggogoke akagarangane Tuhan kadung narane makuni martua dona hotiku hamu akka dongan napungu nuaeng di bagas doron itu hataon ite ida do nuaeng di tonga-tongata zong-zong di zulon ima amata situa jonggi jones siahan sianwik rawasari cempaka putih inang situa Jesina boruhu Tagalung sian uwek di Pinang doho situa Charles Tampubolon sian uwek di Pinang laho mamasuhi masa pensiun nasida atong tabigi mazolo surat keputusan taringot tunasida jinahahon ni sekretaris uri Surat keputusan nomor 11 garis miring SK Kitrip SP garis miring 8 Romawi garis miring 11 garis miring 10 Romawi garis miring 2023 tentang pensiun Sintua di HKBP Rawamangun. Pendeta Resort Huria Kristen Batak Protestan HKBP Rawamangun yang berkedudukan di Jakarta menimbang perlunya membuat surat keputusan tentang pensiun Sintua di HKBP Rawamangun yang telah mencapai usia 65 tahun
sesuai dengan ketentuan yang terdapat di dalam aturan peraturan HKBP tahun 2002. Mengingat aturan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen ketiga pasal 26 ayat 6.6 tentang pensiun sintua HKBP memperhatikan 1. Sintua Jonggi Jones Siahaan telah memasuki usia pensiun pada tanggal 10 Agustus 2023. 2. Keputusan Sermon Perhalado Pertohonan HKBP Rawamangun tanggal 26 September 2023 tentang pelepasan sintua pensiun. Memutuskan nama Sintua Jonggi Jones Siahaan, tanggal lahir 10 Agustus 1958, tanggal ditahbiskan 30 Maret 2008, terhitung mulai tanggal 8 Oktober 2023, pensiun dari Sintua HKBP Rawamangun karena telah mencapai usia 65 tahun. Atas semua pelayanan dan pengabdian selama melaksanakan tugas-tugas Sintua di HKBP Rawamangun, diucapkan terima kasih. Ditetapkan di Rawamangun pada tanggal 8 Oktober 2023, Pendeta Resort HKBP Rawamangun, Pendeta Banner Siburian MTH ditanda tangani. Surat Keputusan nomor 12 /SK/SP /8 Romawi /11 10 Romawi /2023 tentang pensiun Sintua di HKBP Rawamangun. Pendeta Resort Huria Kristen Batak Protestan HKBP Rawamangun yang berkedudukan di Jakarta menimbang perlunya membuat surat keputusan tentang pensiun Sintua di HKBP Rawamangun yang telah mencapai usia 65 tahun sesuai dengan ketentuan yang terdapat di dalam aturan peraturan HKBP tahun 2002. Mengingat aturan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen ketiga pasal 26 ayat 6.6 tentang pensiun Sintua HKBP memperhatikan 1. Sintua Jesina Hibruwati Hutagalung telah memasuki usia pensiun pada tanggal 26 Agustus 2023. 2. Keputusan Sermon Perhalado Pertohonan HKBP Rawamangun tanggal 26 September 2023 tentang pelepasan Sintua pensiun. Memutuskan nama Sintua Jesina Hibruwati Hutagalung, tanggal lahir 26 Agustus 1958, tanggal ditahbiskan 10 Desember 2017, terhitung mulai tanggal 8 Oktober 2023, pensiun dari Sintua HKBP Rawamangun karena telah mencapai usia 65 tahun. Atas semua pelayanan dan pengabdian selama melaksanakan tugas-tugas Sintua di HKBP Rawamangun diucapkan terima kasih. Ditetapkan di Rawamangun pada tanggal 8 Oktober 2023, Pendeta Resort HKBP Rawamangun, Pendeta Banner Siburian MTH ditanda tangani. Surat Keputusan nomor 13 /SK/SP /8 Romawi /11 10 Romawi /2023 tentang pensiun Sintua di HKBP Rawamangun. Pendeta Resort Huria Kristen Batak Protestan HKBP Rawamangun yang berkedudukan di Jakarta menimbang perlunya membuat surat keputusan tentang pensiun Sintua di HKBP Rawamangun yang telah mencapai usia 65 tahun sesuai dengan ketentuan yang terdapat di dalam aturan peraturan HKBP tahun 2002.
mengingat aturan-peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen ketiga pasal 26 ayat 6.6 tentang pensiun Sintua HKBP. Memperhatikan 1. Sintua Charles Tapubolon telah memasuki usia pensiun pada tanggal 3 September 2023. 2. Keputusan Sermon Perhalado Pertohonan HKBP Rawamangun tanggal 26 September 2023 tentang pelepasan Sintua pensiun. Memutuskan nama Sintua Charles Tapubolon, tanggal lahir 3 September 1958, tanggal ditahbiskan 17 November 2013. Terhitung mulai tanggal 8 Oktober 2023, pensiun dari Sintua HKBP Rawamangun karena telah mencapai usia 65 tahun. Atas semua pelayanan dan pengabdian selama melaksanakan tugas-tugas Sintua di HKBP Rawamangun, diucapkan terima kasih. Ditetapkan di Rawamangun pada tanggal 8 Oktober 2023, Pendeta Resort HKBP Rawamangun, Pendeta Bandar Siburian MTH ditanda tangani. Nunga diguhi tiki pangulaun nasida di Huriata. Nama cohok manasida nuaing siap pangulaun na di Huriai. Alani tamado pasahatotta hamauliate on nirohata tutuhata. Nang madongani jala margugoihon huhut patauhon nasida sa lilingon. Laho mangulahot tohonan nasahat tunasida. Akup ni unedo pasahatot tamauliate nang tunasida. Naung makkalujahon jala makaracotton mangulahot tohonan nasidai di tonga-tonga ni Huriata. Alani paborhatot tamanasida nuaing laho pensiun. Hamuna dongan nami prahalado situan nama masuhi masa pensiun sadarion. Hobar tuatura doa peraturan ni Huria Kristen Batak Protestan. Nunga digohi hamu pajuo pakubasyon ni di Huriaon. Sahat tuna pensiun. Mauliate madi debata na patauhok kamu marhubas. Hobar tutohonan naung sahat tuhamu. Nunga digoy hamu pangoloyon na pinadatom muna di nama jalo tohonani. Di pasahat hamudo na pinangidon ni hatan itu hata nama dok sahat ula tohonami. Natamado huriat tamadok mauliate tuhamu siala pangulaw muna na salilingon. Anggiya magabi pasu-paswi di huriata. Jala gabi pilihan na hutsus di debata, dohot hatutugu ni hapor seaon, diaka naung hinubasa muna, martang yang mahita. Ali debata na di bagasa Yesus Kristus, rodohami tuado pamulau pasahaton hamauliateen rohanami, siala pangurupi ommu diaka na posom, mangulau na situau di Huriaon. Sadarion pensium manasida sian ulau ni. Sailehom matiur ni roha. Nang hahi pasod di nasida. Madai hinauli ni tiki pensiun. Songo zol mana marpakilalaan. Marroha jala martodi. Hobartu lomo ni roham. Tugu-tugu jala ramoti manasida ganupari. Asa totong manaili tuho ay siyakodo haroroan ni hadameyon las ni roha nang nasa pasu-pasu. Pasu-pasu manang keluarga nasida. Asarap mangulupon jala makamolateo pasu-pasu na jinaro nasida siyako. Akub ni atik tungarong hagalio dot haurangan di dongan namyon. Di nasa pakubasyon na sidai. Say marpamuati maho, ala ni holong muna balgay. Ali Tuhan, say pinuji magwarmo, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Hamuna situa jonggi dones yahan. Mardongan posniroha di padongan ni debata ama anak dohotod di perbadia. Upaborha mahamu memasuhi masa pensiun sadarion 8 Oktober 2020. Saya di pasu debata masa luhut ulau pakko muna. Di ramoti debata mahamu di ari-ari ningulumuna. Jala di perrohai debata mahamu mamasuhi masa pensiun muna. Madai hinatonggina tu akka ari-ari sidalana muna dope dopak tul. Amin. Ya teman. Mardongan posniroha di debata ama anak dohotod di perbadia. Hamuna situa jesina hutagalung. Hupabor mahamu memasuhi masa pensiun sadarion 8 Oktober 2020. Saya di pasu-pasu Tuhan debata rajani huriai masa luhut pakku muna. Di ramoti hamu di ari-ari ningulumuna. Jala di perrohai debata hamu madai hinatong kini masa pensiun doh dia ka ari sidalana muna dope dopak dul. Amin. Mardongan posniroha di debata ama anak dotod di perbadia. Hamuna amang situa Charles Tapubulun. Upabor mahamu memasuhi masa pensiun muna. Mulai sadarion 8 Oktober 2020. Saya di pasu-pasu Tuhan debata rajani huriai masa luhut pakku muna. Di ramoti mahamu nang di ari-ari ningulumuna. Jala di perrohai Tuhan debata mahamu. Madai hinatong gini masa pensiun muna. Doh dia ka ari sidalana muna dope dopak dulu. Amin. Melihat ma. Boy mamat tado inata mangadup ruas ni huria. Anon diakan nama dokata diatur sekretariat menon. Alai mewakili situa peciun boy mahamon non 4 menit. Alai anggok kana dok hata nasingi malo mahamu 2 menit pe asan mapas tu nai dok ngai moliate mak di pinasa mak tu sekretaris Surya. Mauliate sahab mahita tu hata borhat perjuluma markor parhaladu.
Patanang lonong doa aluga galumbangi tudiama arusaki ikonuti otaka Yesus
sahat mahita tuna pasahat kenang-kenangan tujuh hamima inang pendeta resort dulu. Pinasaha ma madokata sian situa na pensiun diwakili amak situa Zonggi Zones siahan. Nahu persangapi hami amang pendeta resort, sudena amang pendeta inang pendeta fungsional, akaparlah lado pertohonan dan non pertohonan, sude damang dainang aha anggi paribot dison na hadir di perminggon siangon, horas madihita sasudena. Salam. Hobartu aturan do peraturan HKBP ala nunga digohi tiki pangulaon nami di Huriata ala nunga umur 65 tahun hami natolu ama mewakili hami natolu situa pensiun. Ala ni masod ma hami nuaing di sian pangulaon nami di Huriai. Dihamu ama nami damang dainang dot ak penaribot dot sude ruas ni Huriata, ala ni tamadu hami pasahat nami hamulateo turuhan nami tutuhata naung madongani jala margogohin huhut patauhon hami saliringon laho mangulahon tohonan na sahat tu hami. Akup ni unedo pasaton nami maulate ng tuhamu sude na ruas ni Huriata. So na
kindang di patolas amang pendeta resort, ima di 2 Timotius 4 ayat 5c, didok, sahat ulah tohonami atau tunaikanlah tugas pelayananmu. Tusudena kita yang percaya kepada Tuhan Yesus sebenarnya terpanggil untuk melayani dan memuliakan nama Tuhan sesuai tugas kita masing-masing. Jadi sudah kita mangula di porla anggur itu hatta. Secara khusus hamisian wik Cempaka Putih Rausari ala kurang dope sintua di Cempaka Putih. Soalnya mungkin di wik nasing, aku sebagai sintua di saan pensiun sian Cempaka Putih. Terutama tu aka amang damang daina ka khusus takana poso na terbuka rohana melayani Tuhan sebagai sintua asadong generasi penerus di Huriata songoninang di Wik Cempaka Putih Rausari. Hatta bijak madok patah tumbuh hilang berganti. Jadi ima sososian kami tu amua damang dainang ka ruas di Huriata. Tuhamu damang dainang pinaribot damarangi sudahnya tanda nadong dison atik tungarong kaurangan dohot hagaleon nami dinasa pakobasion nami salelingon. Saya mar pamuati mahamu mau lihat dia ka holong munai. Ulaon nami dengan ingot saya ulon nami ada karima ingot hamu amang inang. Tangyang nami saya diberkati Tuhan tama keluarga amuna hipas jala gajang umurta. Jala pangujungi panyipuli dihamu amang damang dainang akan apa sebelum dot natorap dison songon hata nipa sama dohonoku jari-jari 10 ma pasapuluh 2 pasapuluh sadahon sima jujung jari-jari nai masih gajangi atik tungarong hata manang pambainan nami nahurang, jumolo hami marsatabi. Sahat-sahat ni solu, sahat matubotean, saya sahan mahita leleng mangolu, saya dapat pangkabehan dohot parwarasan, jala totong mahita sa saluhut di pasu-pasu tuhata, horas mulai tegodang tuhata mamasu-masu hita saluna. Amin. Maula tema mula ma amang dot inang tuhud dan muna. Saha mahita tuna madokata perjulu ma madokata sian utusan niruas pinasahat tu amang Aceh Batubara. Horas madihida saluhutna dihamu aman nami nahu hormati kami amang pendeta resort amang pendeta Banner Siburian MTH songoninang aman nami ina nami pendeta fungsional songoninang dihamuna saluhutna perhaladu nami ama dohot ina nang dihamu aman nami ina nami songoni nang akayan akon namin naposo bulung naro apala sadarion madohoti acara paborhaton akasituan na pensiun. Jongjong audison mewakili sian ruas kebetulan sian ruas HKBP Cipinang ruas Sianwek Cipinang dua halak na pensiun ra mungkin alanido bena aura utusan. Jadi permisi maju hau hita saluhutna terutama sian Rawasari Cempaka Putih. Ate amang siahan ate. Au maju mewakili jo dos marohata. Jadi dihamu amanami situa doho inang situa na pensiun
apalah tikion alana menurut waktu apalah 2 menit didok amang pendeta. Jadi bagaimanapun harus cepat ya. Alai hurasaho kami do amang saluhutna nani ulahomuna di tonga-tonga ni weki. Pasti gudanggo pergumulan muna. Pasti gudanggo tantangan sian ruasi terutama sian hami akaruas. Bohama mambain pertanyaan di jabuni ruas, adong mana ruasi dan sopi do bagas nami dan seterusnya dan seterusnya. Papungu iuran tahunan dan adong gope hepeng dan gajian dope dan seterusnya. Gudang gorintangan dia labi kamu. Alai dan di paso butuh kamu mengulau-ulau ni. Saya dipargugoi do kamu sahat tutikion tu 8 Oktober 2023 di paborhat turiat tamu sahat tohona muna di ulau kamu mau liate mati Tuhan dipargugoi Tuhan mahamuna di pasu-pasu gajang umurmu dilian akka ulau nadenggat dia kapino parmuna songoni nang di pahopumu. Khususnya tu situaname nasian uek Cipinang. Ala songoni nang inang borusiani parnyonyanya tampu bolon ya. Songoni nang amang manurung. Nang di keluarga siahaan inang boru tampu bolon. Kebetulan inang ini kami kenal karena kami masih punya ada rasa persaudaraan. Jadi hubege do nakingan edeni perhaladui songon na terharu au madok ala galumbangi pasti do tahe galumbangi selalu ada di hadapi akka perhaladon agak beda. Mulu hami dak polarong gelumbang di dia koni. Mantak bohami dang adong gelumbang kulewa di hami. Jadi mau lihat ma di tuhata saya di pasu-pasu Tuhan mahamu mangula ulau muna masuk kamu musi di tonga-tongani masyarakat ta. Jadi ala hubereng nakingat tabudo edeni perhaladui au pe hupili do edde songon kado edde laho si edde hono muna sian edde nomor 198. Tolong dibantu. Inang 1 dan 3 tonggo haon jepek gon gumajang go galumbangi sianon. Ya silakan diambil tonnya. Aku namo jambarku ale Jesus ayat 3. Di baeni puji magowaru parpugo
Mauliate ima songo borat Tuhan muna situa nami na tu keluarga. Puji Tuhan. Amin. Mewakili Parhalado Pinasatu amang situa James Jabat. Ala nganungan yang jam saya pedek nama dohonok kuati. Iya. Horas mahari kita saluhuna. Piduji matu hatta nama dongani mangaramoti kita di perminggota manuguton. Boy dingga merdalan. Jala tarul si pasu-pasu kita di hatani tu hatta. Gabi pasu-pasu mai di kita saluhuna. Jala laus di bagasan minggota manuguton matutu. Di patu pahuriata acara. Pesiun manang purna bakti tulu halak situa. Tiamu dengan nami situa na tulu halak na pesiu di bagas sadarion tamado hitamang inang madok mauleati tutu hatta. Ala di leo di hita hahi pasun. Sahat tamu ono 5 tahun di bagas sadarion di bagasan hahi pasun do di bagasan lasni roha. Dengkado pasaurata nasalaonon narak mangule hita di huriaon. Alai dohron nami do ati boha ado ngakahatan asalpu. Ati amangin angate. Iya, salpu kamu mai sebagai rohamuna akan naulin deng kedima taingot-ingot ina madalani ngulu-nguluta si ganupari. Dia latangnya kono nami do kamu. Asa totok kamu di bagasak kahipasot di nama dalani ngulu si ganupari. Songoni mahamu tanya ko kamu hami situa. Na namang uda do pedi huriaon. Asa di bagasan kahipasok kami boy marsangap itu hatta di huriata hakabepion. Songoni ma nanek silon nami tuhamu di pargugu itu hatta mahamuna lau madalani ari-ari ni ngulungna. Anak king adong dona madok kata bui marupasa te. Bui dia marupasa sauti ate. Dapulai orang yang makpaditai. Didok songonon. Marboras mabunga-bunga. Madopakom matani hari. Horas madihamu dengan nami citua na pasiu sadarion. Diramut itu hatta mahamu si ganupari. Bau di ate madihita. Urian itu hatta anggo bimbingan anomma di ramah tamah. Jongjong mahita tapasaha ma peliata tua dupan ni debata tai dehom ma edena adong disi di bagasar rohat tabi martangi yang mahita. Ali debata amanami nadiban wagijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan, dohot nasa uli basa nama uli utus. Upasahat tami masyan na nilehom mito hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na hutsus di zulum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhok karajaw mo di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mito hami. Asalam girgir hami pas madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana ni lehon mi. Hati Tuhan, Yesus
amanami nadi benua gijang sai pinarbedi amaguarmu sai Roma harajaumu sai saut malomo ni roham di benua tongaon songon nadi benua gijang lehom matu hamis darion hangoluan siapari te sama dosa nami songo panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami unang hami togi hotu pangujunan palua mahami sian pangag. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama. Isodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midau. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaor honma damena tutodim. Amin. Urian itu hatta ala laos masuk depe minggu jam sada dos marohata tu Timotius mahitan non ganup masih jalangan dedak pola jolo hita masih jalangan. Selamat hari Minggu, horas madihita salutna.